cepok. Éling, yén né maan pesu, uli pidan, Ketua SJT. Seka truna-truni, no. Yén boné maan pesu, batak Ni Lulung adésem, ané wani-wani, demen. Ketua STT, nawang arti ketua STT? Seka tukang tampah. Alias, ya, nampah cewek kafe. Janda-janda, yang penting bernyawa. Duh, Pol! Pol! Sempol! Cek pesu sesai ci kéné. Jeneng ci kijap-kijap. Cara rédéng belum matan ci. Wal. Setato ci kéné ké. Sing taén semangat ci idup. Pesu. Sing nang bayu, pocol Déwagung, manci gajah doang. Jeneng ci. Sing nak cara jang. Semangat pesu pang sing pocol nak maan nasi, pang sing pocol nak maan gajah. Nak ci, bin cepok. Pang kéto nah. Ci jak pesu. Aduh. Nyén nak sing bisa kéto. Bisa kéto ya? Jangan bisa kéto. Kawan-kawan, Ci. Coba, coba, Pak, coba. Coba, nah. Nah. Kéto téh, Om. Nah. Petang banci, petang banci. Adén ci alo to. To gerak luar negeri to. Cah, cang ngalih sing gaé kéto. Dadi kéto? Nyak ya suud cang ayah, ya melincar klepet kéto bangkiang cangé. Aduh, cilut-cilut bangkiang cangé. Cilut-cilut. Angwang cang ya adéng-adéng. Masih cang ayah. Masih ci gambar kéto kena ci. Ci tidak mau pulang. Semangat bodi dia. Semangat. Ajak cang ci rapet. Rapet né. Kéngké. Ci jak pules kéngkén ci. Musul ci cepok. Benéké gajih tiang to. Pang gedé purna batin tiang. Tawang ci to gén sik. Pirang ajak ci rapet pules ci. Yén kéné méh, méh luung matiang ban ci pang aluh bé. Pengaula kawak ci ngorin cang mati. Matiang ban ci padang kén ci sing ngelah semangat idup kéné. Yén orang cang ci bangké boya. Bulun matan ci né. Yén orang cang bulun matan rédéng. Sing masih. Yé, sangkaning cang bulun matan cang kéné, ba cang madani Sempol. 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 Apa artiné to? Sim. Sim. Si bulu mata yang lentik. Wéh. Oh. Si bulu mata yang Pol. Polos. Polos ci. Apa bang ci cang nyak, cang? Masa? Bang ci cang nasi, nyak, cang. Bang cang ci kopi? Nyak, cang. Bang cang ci jaja bulu? Nyak, cang, nak cang polos. Ci polos? Polos. Bas polos ci. Yén bang cang ci tai? Nyak, cang. Ya, sing. To lebihan polos to. Awak ci gan ci ngorin cang mati, kadén ci aluh nak mati. Ngudiang kéweh. Majalan ci dini do. Di jalan gedé nén. Engké. Sing idup tén dauh néné, sing tén dangin néné. Ci sing abeng ci ngoyong, jag srét, do mikir apa, jag klempung ngejang iba ditu, bangka ba ci, apa sukané mati? Kadén ci aluh nak jag kéweh nak mati, kéngkén ci. Orang kéweh. Yé, ci sing taén mau maca buku. Apa to isiné? Menurut buku John Luke. Wéh, John Luke. Yang ditemukan di lembah Sungai Yamuna. Wéh, cék ngejong-ngejong petang. Nak mati to kadén ci aluh. Engkén to. Yé, nak mati to harus ada syarat-syaratné, kéngkén ci. Dija ada syarat-syaratné mati? Cang ngebuk di buku, kéngkén ci né. Engkén, engkén tebuk ci ditu? Kéné di bukué. Yé nak mati, abesik, nak mati sing dadi ngorta. Ih, kéngkén nak mati ngorta ci, cak. Sangkaning cang ngorin ci, yén sing ci bisa kéto, do nak ci mati. Soléh cén ci di. Yén nak mati sing dadi ngorta. Sing dadi ngorta. Sing dadi. Oh. Nak mati sing dadi malali. Dija ada, dija, dija. Dija, dija ada unduk. Nak mati malali. Men sing ci bisa kéto, do nak ci mati. Tawang ci kéto kan. Aja nak kéto ya ada di buku upuk cang to. Nak mati sing dadi, sing dadi malaib. Malaib sing dadi? Malaib. Yén malaib nak mati, ada nak nengok mulih né lantas. Dija nak mati niki? Paling banjar. Paling banjar. Sing dadi malaib? Sing dadi. Apa, bin? Nak mati, inget nyén nah. Nah, nah. Saget ci mati bendan. Nah. Seleg ngiban ci mati. Maksudné? Do ci ngorta do. Malaib sing. Malaib malali sing dadi. Sing ada munggah di sastra ditu nak mati malaib. Oh, gitu. Nak mati sing dadi ngentut. Ih, kéngkén ngentut nak mati? Mau mati kéngkén ngentut? Sangkané cang ngorin ci. Kéngkén? Yén sing ci bisa kéto do nak ci mati. Tawang ci kéto gén sih. Yé, apa mawinan nak mati sing dadi ngentut? Apa kranané? Yé, men ci idup gan ba entut ci pengit. Oh. Ba ben ci dadi bangké. Hah? Sing jok ben ya pengit entut bangké. Saja. Bangké ba pengit. Bangké ba pengit. Ben entut lantas. Sing double pengit ya. Ya, angkané nak mati sing dadi ngentut. Sing dientut. Sing dadi. Oh. Yén orin cang ci kéngkén ci melajah ajak cang ci sing nyak. Ci masebang duag ci. Yé. Pidan ci dugas di sekolah dasar kudang tiban ci ditu? Di SD? Sing sekolah dasar. SD adané to. Sing kéngkén sekolah dasar, sekolah dasar. Sing SD adané sekolah dasar. SD no cilik-cilik ngomong gini ci. Nah, kudang tiban ci ditu? Di sekolah dasar to. Oh. Di sekolah dasar. Oh. Enam tiban. Nagih ci duag kan. Yén cang 10 tiban cang ditu nyén. Berarti kan liu neng cang maan pendidikan. 10 tabun. Tabun ingkan. Betul. 10 tiban. Oh, 10 tiban ci ditu. Oh. Yé. Oke, oke, cok. Berarti cang kan liu neng maan ilmu ditu. Engkén ci tak ngelawan ci, cang sing yo cang nemu kelih deng gigis. Kan ci nah, ci do ci nutun-nutun cang kudang tiban dadi sekretaris né. Woi. Do ci nutun-nutun cang. Yén sajan ci duag. Yén sajan ci duag né, yén. Engkén? Jak lan jani mapaluk kok. Apa upah tak ngelawan ci? Gampang. Pis. Hah? Pis. Pis. Au. Pis. Cang sing ngelah pipis. Sing ngelah pis ci. Sing ngelah pipis, cang. Ini, yén sing ci ngelah pis nyaluh né, nyaluh né. Apa to? Macempat ini nah. Macempat dang. Yén ci bisa nyawab ci empetin cangé. Oh. Ci gandong cang. Oh, yén cang bisa nyawab gandong. Oh. Nah, nyak cang yén mau gandong. Balik né. Nah. Yén ci sing bisa cang gandong. Nah, cang nyak. Nah. Biarpun ci orang India usan. Nah, cang sing kéngkén. Siap. Nah. Cepat aé cang mau gandong. Tain belék magantung. Juat, juat, juat. Ayo, ayo, juat, juat, ayo. Tain belék magantung, juat. Acara ci apa? Lema buduh. Kan orang ci buduh, ya? Betawa ni juat magantung, udah orang itu, Ben. Tain belék ada orang magantung, orang juat. Kéngkén ci, sing lema buduh tuh. Terus. Nah. Oh, oh, oh. Nah. Ingat, nah. Nah. Apa batis di dua? Batis dua. Oh, limané dadua. Limané dadua. Pajalané kecok-kecok. Dongkang. Salah. Dongkang. Hei. Dongkang. Hei. Katak. Ah. Katak. Katak. Ayo, anjing, ya, dongkang, katak orang ci. Cang lah jawab nih, kau. Nah. Nih, nih, nah. Bensin nih. Nah. Apa kampétné di batis? Tengakné di batis. Di batis. Basangné di batis. Basang di batis. Bulunné di batis. Makejang di batis. Nah, pang tawang ci. Buron makeber. Salah. Apa tuh? Siap lilik montor di betén batis motor, ya. Condong. Cang mau takon, cang mau takon. Nah. Oh, oh, apa? Oh, aduh. Blau, blau, blau. Blau. Tawang cang. Apa nak cenik nyilam nganggon tapel? Blau. Sing, sing. Ah, ya. Blau. Blau. Itu sing kena cangé, oh. Kéngkén, pokokné. Kéné, apa? Jan, jan, jan. Méméné selélég né, panakné jejak betawa cang, jan. Yé, sing. Ah. Nih, ayo. Oh, kayan dia. Oh, kuda kék cang lah siap. Lu, aing. Papat, papat. Kéngkén kék warnan cicing cangé. Putih, aing selem. Pang tawang ci, siap cangané putih, kéngkén kék taluhné. Ah. Nah, papat. Aing, kéngkén warna taluhné. Ah, putih, putih. Aing, aing selem, selem. Mocék, mocék, mocék. Masa aku gitu? Kambing tiang kuduk kék ngelah panak. Kambing jenis cék. Ané luh di jumah to. Nih, memanang dadua to. Kan telu, telu, telu. Kuda tiang ngelah motor jumah. Kadén tetelu, Astrea besik. Begitu Mio besik. Oh, Honda, ini baru besik. Sing, sing ada ngelah pokoknya madep. Aduh. Kuda, Cék. Kuda, Cék. Kuda, Cék. Kurang, nang. Kuda, Cék. Nek ci, ci, Dok. Ci, Dok. Wih, betul takon, ci. Ngelah motor. Ci kambing takon, ci. Kalau orang itu ke ibu, itu. Nih, nih, nih. Saya kenal itu. Semua kan gedé, ci. Benane yén cang medal kéngkén ci tangkil kén cang. Melana tangkil kén cang. Lega ci, ajén cang igal kéto benane ci. Ci, gara-gara to. Kuda ké kambing tiang. Ah. Ci, gara-gara to. Menang lah to. Kéto, ci, omongan ada cang. Wéh. rajané. Ha. Tuh, tuh. Né agem né, ning tuh niki agem né. Apa adané? Yén né madan agem kiri. Agem kiri. Yén cokor né ngawan neng malu neng agem kiri. Oh. Padé nang? Padé ngéngkén. Niki tarik. Né maju. Mandek. Nah, angkat tangan. Nah. Nah, sar. Sat. Nah. Nah. Agem apa adané né? Nah, né madan agem kanan. Oh, agem kanan. Agem kiri. Agem kanan. Yén né kéné. Ah, né kéngkén. Né kéné. Oh, iya, né kéné, kéné. Oh. To agem gén, C. Ah, C, C. Artiné tulah. Tulah, agem C, ah. To C, C. Agem apa adané kéto? Agem gén to. Sing ada agem kéto. Tuh, mai malu, mai malu, mai malu. Nah, nah, nah. Yén bojak kaprok, bos kabéh né. Segala igal, betén tanah, duur langit, né nané. Ih. Yén jani ngalih igal ané bisa netrang pipis. Kéngkén. Gampang to. Kéngkén carané. Mundur dua langkah, gerak. Mundur, mundur. Cek. Iya. Dalam hal ini tiang guru. Guru. Tu murid. Murid. Sing dadi tu nentang. Siap, Ci. Igal né paling aluh bandang dunia. Oh, oh. Pun, né gampang né, né gampang né. Oh. Pun, gamelé kéné. Pak D. D. Pak D. D. Pak D. Pak Dut. Pak Dut. Pak Dut. Ya lo, eh. Pinsik, pinsik. Engkén to. Kepak-kepak. Oh. Kepak-kepak. Oh. Pak D. Oh. Gampang kan? Satu hari tu ngajak ini ben puan tu bisa nyidang beli hotél. Oh, kéto. Oh, cuma lu. Stop. Nah, begitu. Yo, tiang amalang. Nah, nah. Yuk, Pak D. D. Pak D. Pak D. Maju tu. Maju. Pak Dut. Pak Dut. Pak Dut. Kapak-kapak. Kapak-kapak. Pak D. Pak D. Sing misi tut. Ah! Da cén tut. Sing misi tut. Sing tut. Eh. Beli cang tut ci sali né. Ah. Kentut. Sing bang nak tut ngalih pipis, yang penting pipis. Bang sing tut. Sing ini kan bos nih. Oh. Masa harus kita mainkan bos? Mainkan aja. Oh, bang. Yang penting demi pis. Oh, demi pis. Cek ingkit. 10 tut. Ah. Yén sing tu anggon tiang bos, ini susah bagi tiang tu. Mau melepaskan tut tu susah. Tapi demi tu mangkin. Oh. Tiang kasih tu satu tut 10.000. 10.000 satu tut. Tut. Oh. Bun, sekali ngén. Hah? Ulang. Empat D, Pak D, Pak D, Pak Dut, Pak Dut, Pak Dut. Kapak-kapak, kapak-kapak, empat D. Tut ni, Cén. Tut. Setali. Itu setali, mutang lu. Ingat dong. 10 tali. Ingat dong. Mutang. Nah, mun kus kono apa? Jemu kono sugih. Konden honor. Kurang kan papat lah. Ben kuda cak lakuran ci urang ngurus. Sekali, Yén. Kurang nih tagen-tagen, nak. Ben tuh nih. 10 tali, Yén, 10 tali. Ben. Ben 30 jadi. Hah? 30. Pang telu. Pang telu. Pang telu. Tut, tut, tut. Ya. 40.000, Bang. Pak D, Pak D, Pak D, Pak Dut, Pak Dut, Pak Dut, kapak-kapak, kapak-kapak, Pak D, Pak Dut, Pak Dut, Pak Dut. Ah! Dan, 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 dan. Kamu loh, keren kamu loh, enak. Tuh, tuh, tuh. 40 nyengé. 40.000 tuh. 40. 40. Ben tuh, lagi. Dok, Yén. Yé. Ben tuh lagi nih. Yén. Di kuda tuh meli. Ngaji keroblah, Bo. Keroblah? Udah, den tuh. Artiné pang liu. Pang liu. Keroblah tuh kan, kan pang molas nih. Oh. Satu tut kita setali. Oh. Jadi keroblah beli kan pang molas. Oh. Jadi bang pari do bos. Oh. Bang, bang Clay. Oh. Gratis, Bang. Oh, man bonus. Gede, gede, tunggu. Karena tu bos, biasanya yang memberikan kan diskon gitu. Jadi tu bang tiang benarnya pang molas boleh. Jadi tu pang selaé tu, Man. Pang selaé, Man, tu. Amat enak itu. Jangan rasanya. Jangan. Siap. Siap. Pak D, Pak D, Pak D, Pak Dut, ke Pak Bapak, Pak D, Pak Dut, Pak Dut, dua, tiga, empat, lima, enam, delapan, sembilan, 10, 11, 12, Dut. Nu ben Pak Besok, 14, 14. Pak Dut, kan, Dut. Panten nganggo, Pak Dut. Panten nganggo, Pak Dut. 20. Pak Dut. Pak Dut. 20. Hah? Cicing wang. Awaknya. Ben bang lima kan, nu. Awaknya sing bang lima. Bangkiang cang sakit. Tuh. Ini kan asalan jandu. Jang. Dong, dong. Oh. Tenang aja lu. Pak, dong. Ben, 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 nagih, ben, nagih. Mending ati. Apa orang cang? Apa ini kau? Bengang dia. Main. Né mara ya. Né mara ya. Né mara ya, sing ada apa? Eh, sing ada apa? Yé. Né atau-atau nak tu. Ci matakon kén cang, cang ngorahin ci jani nah. Cang nak nganggah tuak bebaya ci ke si Komang Astiti busan. Aduh. Sing ngéné. Komang. Ci, lihat. Oh. Mang Astiti. Bén mani sembang alih nyén ka Ubung. Ah. Eh. Ya. Lah, saya dua. Ya. Mau tangkil ngadén cangé. Iya. Bén jog. Dosan gugul yadi malu. Oh, gitu. Sangkal matur ke ibun cangé. Oh, gitu. Oh. Nah. Nggih. Adéng-adéng ci. Nggih. Nah. Tiang mangkin deh. Kolam ya. Nggih. Bro. Bener, bener. Igal napi misi kéto? Tari rekreasi baru, pang tawang ci. Wih, suarané jak ngerenyai. Sakadi piring sutra ulung. Mara medal gelah cara kuda lumping. Sira. Ceset, ceset, ceset. Mara jadi buka lem, eh. Sapunapi? Serat emang terakhir. Sapunapi? Cara emang ngeres. Serat. Ah. Saja nak saing dadi liak. Oh. Tari rapi kéto. Raka nyep tunaseng. Ada. Yé, wénten tari tut-tut. Tari tut-tut. Tut, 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 tut. Nggih, mlebos ida akéh mata. Pleng gelah pamladah ngigel. Nggih. Sajan. Kaprok, kaprok, ngajen. Kaprok ngajen ngigel. Nggih. Aduh, kaprok mara dua, Jé. Tuh. Cina kija, Jé, Bro? Tiang ngeratu mau niki. Ngalih gelah. Iya, iya. Jadi paling ci ngalih kéngkén. Mara alih kemo jeg dini, dia ngebles lah. Ya. Yén bang alih gelah, mara kadén ci maimpas di puarakan ajak gelah. Adi ci matur ajak gelah. Kemudian tiang matur sing tu nama munyi kan tiang, eh. Wah, enak nas nih. Bro, ci kadén orahina nangkil lembusan. Nggih. Tani maimpas, tas ciduk sing ci. Masa harus masyarakat bawah kan matur kén agung, ya. Tenang, cini, awak mamarekan ini ngiring gelah. Kecil nak matur kén gelah. Duh, Dwagung Istri, ni kéné medal kén raka, kéto nah. Tuh maimpas cok menep bungut. Betul. Sing ada tamu teka mai. Nah. Kesempatan kita untuk belajar. Oh, belajar. Benar. Belajar apa ini? Menambah wawasan. Oh. Menambah wawasan? Benar. Apa madan wawasan? Wawas itu artinya, oh, soro-soro ané nolih-nolih to. Wawasan. Ngawas-ngawas niku to. Sing, umpamané kéné, bahasa Inggris ané kuang dini, ci harus belajar bahasa Inggris. Oh. Yén bahasa Jepang, bahasa Jepang. Bahasa Jepang, tambah buin pengetahuan saya. Halo, bahasa Inggris, halo. Oh, bisa, Ci. Iya, tiang panak tiang kan bisa bahasa Inggris. Aduh, sekarang yén ngelah cang peponak ento panak cang mesen to. Bisa bahasa Inggris, bisa bahasa Inggris, kéné kan nyango. Oh. Kéné né. Oh. Nyango. Nyak né, nyak né men, iya keles lanang. Yes, no, yes, no, yes, no, gitu, Bang. Panak itu. Oh, yes, no, yes, no. Ya, oh, tolih cang. Wéh, wéh, nak, lanang ané ora ngeles. Yes, no, yes, no. Jangan jalan dulu, dulu. Dasar bahasa Inggris adané no, Ci. Panak ciné badel to keponakan ciné. Yes, no, yes, no. Kéné maksudné, Pak, lanang tiangé keles, keles, gitu nawang. Oh, ya bahasa Inggris apa? Bahasa Inggris apa? Jani ané rendah-rendah malu pelajaran ke orang kelas China. Oh, ini kayak gitu. Nah, jani nyén ja dueg, i Kaprok, i Sempol, nyén ja bisa bahasa Inggris. Pokokné karangan gelah panitia utama dini ya tamu mancanegara. Belajar. Siap, siap. Nggih. Guru bahasa Inggrisnya apa? Guru. Oh, oh, teacher. Teacher. Wéh, anak cang, Mang, tinggal, Ci. Hebat. Siapa cepat dia dapat, tinggal, Ci. Teacher. Awak sing kena bentut bengu, nawang yes, no, kan. Nang, Ci. Nah, bodas pesu nika sandi bungut tiangé. Eh, das pesu, mata ke bulun mata, gimreng kok gitu. Teacher, gambar bahasa Inggrisnya. Ah, picture. Aduh, kaprah. Yang tanak ya, yang tanak. Bisa begini, Ci. Gambar orang itu sandu. Gambar bahasa Inggrisnya apa? Bahasa Inggrisnya picture. Ah, hebat. Sing, sing, itu cengok. Eh, jani ben bisa kada? Ngapi? Ini mara dueg kene nah. Yang tengah. Ih, kaprok mulai, weh. Bahasa Inggris ini sombong, dan sombong. Ben mesek bahasa Inggrisnya sweater apa? Sweater, sweater bahasa Inggris nih. Aduh, ngomong sih. Sweater. Tukang gambar. Tukang gambar. Maksudnya? Maksudnya apa tukang gambar? Nak to saya ngelukis-ngelukis to. Nyén? To, né bisa to sweater to. Nak cang tepuk cang di korané sweater, tukang lukis gitu. Sing tukang lukis sweater bahasa Inggrisné. Blok, kena. Pasti lintih anga. Pak Sweater guru tukang gambar gitu kena sini, oh. Gitu. Oh, kena bungut nih. Nang. Ho. Bahasa Inggris, yén ada tamu atu kan anu menerjemahkan to. Oh, gitu. Yén jani dodané. Oke. Pang terhibur nak masih nak. Oh, gitu. Tapi patut nih. Apa jawab patut nih? Apa ya nih? Tapi kayak itu, tak kene, bedik lah gitu-gitu nika. Kan biasa. Oh, igel-igelan. Sajan tamu mancanegara itu apang di bahasa raga lancar. Lancar. Igel-igelan. Mana apa tari apa, Bang? Tari apa? Tari pergaulan. Tari pergaulannya apa tuh? Ané paling gandrungé joget. Joget. Joget apa? Joget Bali apa? Joget Jawa apa? Joget Sulawesi. Joget apa maksudnya? Cobaan, cobaan, Ci. Bisa, kan Ci. Liu jogeté keseniané jani suba liu mai joget apa kalau Renci? Maaf seribu kata, Du. Tan bulun. Hah? Ida iraga tiang nguluk musan. Oh, gitu. Tiang nguluk. Men jani ngéngén. Mangkin wénten joget Jawa wénten. Ah. Joget Bali wénten. Ah. Joget luar negeri wénten. Ah. Kadi puniki. Ya. Tep, tak, seret. Set. Tak, blak, seret. Ayo putar. Seret. Set. Luar negeri. Ke luar negeri. Yén joget Bali. Joget Bali. Kéngkén? Ané anggon ngalih pipis. Kéngkén? Jeng jong jang jeng jerang jong jeng jerang jang jeng jerang jong jeng jerang jeng jeng jong jeng jeng jeng. Yé, yé, yé. Ya wéh, silat dong. Pocong sangeh iba wéh. Kesasar iba wéh. Yén kéto iba ngadang joget di balé banjaré sing telah anaké malaib. Blas kéto joget tepuk, tepuk. Sing malaib nak. Engké batuk engké joget Bali ya. Yé, jani sing kéné melajah ci joget Jawa, joget di Inggris pelajahin ci, joget Bali sing kena ben ci. Jani kéngkén to? Gelah nak mara masih muruk adéng-adéngin gelah. Nyén nawang yén cocok. Gelah kang ngigel dini ya, sing aliang pragina nak. Nggih. Jangan lu gelah. Yang udah sini. Duh. Cek pas diangsa ngoyong. Awas ci macem-macem nah. Mara gelah ngigel joget matan ciné mai. Apa telektekan ciné ya? Apa colek-colek ciné ya? Awas kok, jak belin gelah jani nah. Iya, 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 iya. Beli. Wéh, wéh, wéh. Aduh. Beli. Au. Wéh. Nyebak. Cara cicing bis kasangga, au. Engkén, Ti, nak engkén? Kaprok. Nak engkén ni kaprok? Ora nanti tiang ngigel joget. Gitu. Ampun ngigel joget, wau ngangsal. Colek, colek aja tiangé. Au. Eh, wanin san cia. Tiang. Kena ci kan? Engkén ko? Wanin cia. Nyén kena ci cang? Gusten ci ni. Nggih. Tadi jak colek-colek ci jak ada yang jaga kenan cia. Sira ngorang kénten? I Adi. I Adi ngorang kénten? Au. Pidan wénten, kénten, ton wénten. Pidan tiang kénten? Pidan? Mana? Bisa. Bisa. Kudiang tiang? Nyala-nyala aja tiang. Eh. Nyolek, nyolek, nyolek engkén, nyolek engkén? Yah. Cekeplok aku. Sing dadi nak kéto lengeh. Sira engkén? Yén nyolek jet, jak colek. Sing dadi nak nyolek kéto. Beli. Bang. Tapi terus colek aja deh. Yén adan jet. Ah, nih. Wih, yang bebajang masa yang sing nyawang jet ya? Dicén jet, eh? Mana jet yang ini? Ah! Eh. Ci mara ngamah nih. Wéh, tu. Lengeh belog, belog. Né jet, né nyonyo ada. Nah, ngitung sing nak da agung, oh. Hei. Yén banyak. Yang penting cinta kan? Cinta soalnya. Biar ya truling. Bih. Apa madan truling? Truna lingsir. Jangan lihat mukanya tua, itunya dong. Ini. Apa-apanya dong? Apanya dong? Léklék. Beli nak bingung nih. Bilang beli ngelah gegelan. Tuh takon tuh jak ida dua. Bilang beli ngelah gegelan. Nguliang munyi cek kan gitu. Ada sebentar. Ibun Déwa, ibun beli, kasengguh bisa ngeliak. Aduh. Tuh, nya nak memantu, memantu kan ibun beli, ibun Déwa. Mudah-mudahan keras-keras beli. Nawegang beli maningah nyanan. Beli manawi dingeh bohong anggona kurang nari jauh. Beli yang sing bisa ngeliak beli manawi. Ngawag-ngawag tuh ngorang liak, tuning liak. Yé, apa pada liak? Yé. Liak, pang tan uning kan adané liak, liak. Apakah itu liak? Ling pidan liak, liak. Tuning liak. Lain. Liak adalah. Liak adalah, pang jelas tuh. Liak adalah segala sesuatu. Segala sesuatu. Segala sesuatu. Segala sesuatu yang mengenyahkan. Artinya, artinya, nyahlah kita apa no? Eh, sama kita lembut, buat jadi nenek nang. Bobos, wih, mau bertaluh, lembut kami. Belum tahu dia. Yén né léklék kén liak, eh. Jak kelés gigin liak, eh. Berimping, tawang niki akaré dong. Lang, Bob. Nih. Né madan lakaré formalin. Ah. Né belig to, tehel né belig to. Porslin, formalin. Formalin to apa? Formalin to anggon nyutik-nyutik lemo bangké to. Oh, yang penting pemisilin, nah, ya. Formalin. Jani kéné, cutet. Terus cang sing nyak ketangkil kén ibun cang. Jani yén sing ibun cang nyak suud ngeliak cang sing nyak nunggu ibu. Di Déwa kéngkén. Pokokné sekongkel gan beli menyama jak dadua. Beli nganginang, tiang nganginang, beli ngauhang, tiang ngauhang, cara sepit beli. Yén dulu kange, yén pun apa sih kangguang beli yén pun yang ada nak. Sing sepit. Gitu. Sing madan kéto sepit yén dadua to, yén adi pun, beli pun. Oh, kénten bareng-bareng. Oh. Bareng-bareng ya ngajak beli. Jani do orang cang cutet cang sing nyak. Yang ke melali, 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 melali. Ya. Dikénkén i déwék tan égar. Dikénkén i déwék rasa tan suka. Liang kenelé metu réh rasa. Sampun sumida karya ikang jagat kaya mangkin. Sida suba ban jujur né kraos, gumawis ugi kang lat kabéh kasayan ikang papa nahan prayojana. Ada lantas melah. Kerta jagaté kadi jani, disubané pada tlektekang. Sing jada lén ané ngranayang. Abesik mula sangkaning wicaksana. Widagda murdaning jagat ini di jagat Karang Tanggul. Rasa telah kegelaran Sang Manyaka Praja. Makaluir rasa brata. Panca stiti darmeng Prabu niti sasanané. Muang catur pariksané suba sadi kagamel ban Ida. Lénan kapin to lantas. Nyak rasa mabesikan kaula kawan Gusti. Prapatih, prapatih, baudana katekaning paramanca. Karaos sagalak sagilik muang saguluk. Mawinan ngemongkén té rasa. Pakéweh, pakibehé, niada di puri, jeg sida ban mragatang. I Déwék maan dedauhan, pang sida tangkil ka puri. Mirib bakal ada bebaosan rahat, paling melah I Déwék tangkil né jani. Daging mau. Paman. Yo, Paman malaib, Paman. Negak, negak. Masida tiding waké, nyempil tegak waké di dini. Ritatkala bakal nyanggra di sapa wijil Ida Anaké Agung, dong nemles cai. Dadi tolih waké ban mata. Dados, Don. Dados. Yén mirib matan wakéné sing serapi ban cai, matan wakéné kén ketagih cai. Cicing. Nah. Wéh. Kal Ki Kaprok. Gedé gerak cainé. Tudang-tuding doriné. Mirib makeneh wanin cai. Dot sing ngentungin waké dini. Kal kéngkén jatin cainé. Mirib patuh daya cai kajak kaman cai. Wéh. Sing ada beneh atiné parekané. Hé, waké matakon ah. Wanin ci ketekan jani, mirib kal kéngkén itungané. Ketagihan muluk batu natan ci dia. Wih, kadén Gusti gén bisa nguluh mata. Tiang biasa nguluh-nguluh mata masih. Gaya. Cai biasa nguluh mata. Nggih. Matan apa ngeluluh? Matan pindang. Iya. Matan pindang. Wéh. Yén sing inget-ingetang. Cai parekan sayang dini di puri. Suba jeklés gigin cin jagur waké. Tunak gandan nak. Ajak parak kan. Ngomong kan, Bol. Somo néné, Bo. Balian pengang né. Nak ngudiang ci ngraos balian pengang. Tepuk tiang Gusti, Gusti. Dijepuk ci. Di televisi to. Wah, di TV. Ah. Nih, dadi Gusti. Pengalen kaé kéto, mero gaya. Apa petang ci né? Dados balian pengang koné. Wah, gaya. Nya melolot bol Gusti nya no. Wah, gaya. Apa mesti ngedén? Ini, enggak, enggak, enggak. Dot segar apa dot kelem? Oh. Yén né kelem matiang ibu. Yé. Yén né segar periksang ibu. Aduh. Oh. Jangan bisa kéto Gusti. Makayun waduk pang misi sambuk. Yén makayun kén misi sambuk, yo neng raga sambuk. Jeg mapeta cai. Hé, parekan? Ya. Yén geginan bener deh di sinetron kéto deh. Tukang jok-jok memedi balian pengang bener aos anggo. Yén mangké. Mematih bener di puri, pepatih pengabih bener. Oh. Tegas waké. Aduh. Yén dados tukang ngelah-ngelah gajih, Unar Bakti punika. Unar Bakti. Tapi nika. Uang Purna Bakti, Unar Bakti. Kénten dingeh tiang, Den. Jaga cai. Ya, ya. Hah? Ya, ya. Mamitang lugra titiang Dwagung. Gargita manah titiang sampun wénten napak ring Jeng Cokor Déwa kadi mangkin. Napi malih raris ri sapa wijil Cokor Déwa saha gumanti warnin pura Cokor Déwa rasa ngenyudeng manah, ngenyudeng kayun sang miragi, yata sané ngaton jeg liang manah titiang Dwagung. Ya. Kita masih katekaning parek-parekan gelah makejang. Tuah misi pesan buka atur pamané. Gelah kok ngrasayang buka kéto. Dini suba tongos swargan gelahé Nyakra Werdi. Mawinan wénten raris baos, kasidang murdaning jagat amunerang panegara. Wantah lawat ring panjaké Déwagung. Kadi mangkin raris kedék pakenyung panjak duwé makasami, maka cihna Cokor Déwa sampun sidaning sida ngamunerang panegara. Paman. Apa men buin lakar sebetang gelah? Bakti panjak gelahé suba masih pada bakti. Wewangunan asing titahang gelah, asing raosang gelah, makejang suba pragat jani panjak ngawinan. Amongkin ja dueg Sang Praratu mun sing kabanda ban baktin panjak. Kéto masih baktin pangabih-pangabih gelah makejang. Sinah nirgawé gumantiné Sang Nyakra Dala, Paman. Mawinan wénten kabaos, yén sida kapuantuk, mangda nunggil kawula kalawaning Gusti, boya sapunika. Beneh, Paman. Inggih. Kéwala idup dini di guminé mula sing sida pasahang suka katekaning duka. Ditu sukan gelahé nyingakin panjak bakti, kéwala sebet gelahé, Paman. Mangkin-mangkin dumun. Jeg pramangkin matiosan tata dana duwé. Luir sekar kumudané kasatan rasa warnin Cokor Déwa pramangkin Déwagung. Jeg keliap-keliap ton titiang. Napi sané dados bantang sekel, Déwagung? Dadua gelah ngentikang sentana buka I Cening Ayu katekaning I Cening Bagus. Pamekasné paling kelih undi pianak gelah, Paman. Rasayang gelah né jani suba lén pesan kesian kayun gelah. Apa buin tua gelah suba keliwat. Manipuan yén satrusa lantas I Cening sing nyak Nyakra Werdi, men nyén lakar nyelidin kudang gelah. Duh, duh, duh. Mangkin wénten raris kayun Cokor Déwa pacang mabaosan sareng Ida Anak sapunika. Demen I Cening pianak gelah. Sih. Parekan? Titiang. Tangkil cai kabén sesuunan cainé. Tangkil. Momo tangkil, Bu. Alih pesan I Cening pang sida tangkil, Bu, ka jani. Paman, ya. Sampun, sampun. Adi rédé gitu, Gusten Cia. Nih, tuh. Ning. Mak. Kekalih gitu, kekalih. Tuh, tuh, kéngkén, pianak gelah kedua tadi gitu, nyepeng, nyemukin gelah. Ning. Raga bagus, raga jegég. Anu sing jeneng ngelah semita buka kéto, cingakin apa panjaké. Wah, ring ajeng I Panjak, ring ajeng Ida Anak Lingsir ten dados kadi anak alit. Wah. Ngudiang I Déwa jeg pembedih kéto, apa mirib I Déwa kuang? Paman pangawana. Ling pidan lauh ring ngisi gumi gelah sing nyak. Yén nak ngisi gumi pang ngelah aluh, pang ngelah somah, kéto nak ngisi gumi. Mara gelah ngedot ngalih somah, ngedot ngalih rabi. Makejang bajang-bajang nguliang munyi kén gelah. Dados alasané ibun Palungguh Cokor I Déwa bisa ngeliak. Ih, aduh. Rasa main orang. Ibun Cokor Déwa, ibun Cokor Déwa bisa ngeliak. Wéh, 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 wéh. Ih, aduh. Apa? Tiang uning, jan iki konslet iki. Apa konslet? Seken. Sing dadi ngraos kéto, Ning. Né takon I Adi to. I Adi marang ngagelan, nguliang munyi mesti, Bu. Iya. Bagong. Ring ajeng panjak Cokor Déwa. Maosang ibun Cokor Déwa Sang Maraga Lingsir. Uning ngeliak ring dija buktiné, napi anggén bukti? Gelah matakon kén paman ah. Pang seken. Paman bani masumpah yén sing bisa ngeliak ajak ibun gelah. Bani masumpah. Orang bani yang, nah, bani orang nah. Yang, orang yang beli, orang yang, kan yang mang ngajak beli nyatu. Oh. Kas kajang kliané yang kan kematuran ke gedong seibuné. Oh. Kan bangun ya ibu. Begitu. Ngoyong ning, ngoyong ning, bang ibu dogénan. Pun curiga apa tiang? Hah? Setiap kajang klian saya bangun mencelep ke tongos ning ya pules. Ya pules. Wéh, wéh, wéh. Léak kan pules. Iya. Aman Dwagung marem medem. Ada, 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 ada. Sedikit kita. Kan orang nggak beli ya. Oh. Udah, Bu, mencelep, intip yang beli. Oh. Pura-pura yang megedi, ke blék to. Amun sing perhatian gelah. Iya. Sakala gelah tuni dueg mara medal ngiga to betul utang gelah ibu gelah. Oh. Kan nak adéné seken ibu bisa, bisa. Oh. Dwagung, Dwagung. Nang titiang nunasang ring pidan, ampun pidan telas pela tinggi. Iya. Jeg kadi nak buduh Cokor I Déwa. Iya. Aduh. Orang yang, orang, orang. Ya, ya. Ya, ya, bisa ngeliat kereng tadi kuluk itu. Iya. Oleh gobané. Kuluk, kuluk. Ih, kuluk. Bisa dadi kuluk. Kuluk. Iya. Nyén. Né sing waké bungut sing nyén. Lawan, lawan. Tapi lawan. Wéh, ida sing bisa dadi kuluk. Dadi asu mara bisa. Ah. Duh. Mbok pragat mun to. Pragat. Mbok pragat. Jelema buduh saja enak, wéh, jelema buduh gaya dongénan pang sing buduh lekad melang neké ngaé pidan. Dah. Kéngkén gaya digot-got, eh. Apa digot nak Dwagung kablok ketang bungutné. Lan digot, eh. Di kasur. Nah. Jag segang, bo ibuné segang. Yén monto sayang ibuné kén I Déwa, yén arta brana I Déwa nak sing kuangan dini ning. Nyén duga ben mas awak bajang, petak aji mas kesugihan, barangé ngoyong kini nyén tahan. Nggih. Kan wénten mik Cokor I Déwa. Oh, saja, kan wénten gogodoh anggéné. Titiang. Mara gelah inget, Paman. Ban ya tondén ngelah rabi ning awinang cening ping telu ping pat gelah ngidih kapining cening. Pang sida ja nyelidinin gelah. Rabi koné arsang. Nah, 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 ning, nah, nah. Nah. Aku do ning kang ngalih rabi, ya, ning. Kuda ngalih rabi. Kuda ning ngalih rabi. Apa sik dong sing belut bener bem takon kuda ngalih rabi. Apa sik malu buktiang mare ya. Pokoknya tiang dia aman sing mana agung nak kéné cekang uang beli nawi dong kéné aliang. Sing habis pikir tuh sak ngetang gati yang penting ke cinta. Jag jani buktiang raos ibuné. Nggih. Kéwala pangidih ibuné kapining I Déwané. Nyén ja né demenin I Déwa. Ibu sing ja milih san sanget ning. Jag mai ajak ka puri, disubané ambil I Déwa ditu lantas I Déwa pang nyakrawerti kasandingin dang patni. Yén suba kéto, jani dom gaéné. Adi di puri. Nggih. Beli masesanjan ka Nurani. Nggih. Ka peken. Ka peken. Utawi ka désa-désa. Désa. Gén ada nak bajang jegég beli malu. Nggih. Aman tepuk sagetan tunangan tiangé nitip salam nggih. Salam. Nggih, kalau ada bangun beli nawi bareng akhirnya kles giginé ya nan. Nih, ngiring ki, nih. Nggih. Nah, yén kadi punika, titiang kunjung pamit. Durus, Cokor Déwa mati, Dwagung. Nih, bo, bo. Ngiring kunjung pamit. Nih, mai ja I Déwa. Wih. Wih, Ratu. Napi kelusap-usap punika? Tawanga mirib tugasé malu lekadang, eh?